Weh, ose angka bagitu kayak jijik bola bagitu, jijik bagitu. Kayak gali bola. Masuk. Out. Salah. Santo maju bertaruh. Masuk. Hancur, hancur. Hancur, hancur. Jang talalu jauh, Retno. Jang talalu jauh, jang talalu jauh. Backhand lah. Masa dia masuk tim besar? Masuk tuh, bro, tuh. Ayo, penempatan bola itu. Itu, tembak. Siap, Reto selalu siap. Eh, siapa ini?